У нядзелю 8 лістапада сябры Баранавіцкага ТБМ наведалі могілкі русіноў, каб ушанаваць памяць былога кіраўніка гэтай арганізацыі ў Баранавічах Віктара Сырыцы. Грамадская актыўнасць Віктара Сырыцы не заставалася незаўважанай не толькі для жыхароў рэгіёна, але і для тых, каму невядомыя словы бацькаўшчына і айчына. Сырыцу затрымлівалі падчас правядзення грамадскіх мерапрыемстваў. У яго, такога міралюбівага і спакойнага чалавека, падчас ператрусу раптам знайшлі баявыя патроны. Памёр Віктар Антонавіч 9 лістапада 2015 года. Дай нам сёння і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Твая сіла і слава ва векі вякоў. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклоним, припадем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклоним, припадем самому Царю всех твоих. В руках возьмут тебя, да никогда преткнешь о камень ногу твою. На Господа и Василисика наступивших, поперешь льва и змея, яко на меня уповал, и избавлю и покрыю, яко позна имя мое, воззовет ко мне, услышу его, земли в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его, явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава. Сохраняй я во блаженной жизни, яже о Тебе, человеколюбче. Бог. Ну, давайте хоть. Все равно молитва одна.